Cek. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Opa. Aduh, aduh. Opa. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Namu taindo iya koto sehat, alhamdulillah. Iya, daripada buda itu doina to malasa, kira-kira mbo itu tapilih. Taindo tapi to sehat daripada buda itu doina to malasa, mbo itu tapilih. Iya. Oh, buda itu doina to sehat, Ustaz. Iya tu makasih, Ustaz, mega doina to sehat. Alhamdulillah. Berbicara tentang sehat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia lalai kepada Allah. Tapi dua nikmat ini juga, kata baginda Rasulullah, yang menjadikan manusia semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iyaro? Wasihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Tapi Pak Ibu, de'na yang manenna tauwe okko pada loele sehat, lalu kemudian yalettoi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, de'. Ada orang yang ingin melaksanakan takziah malam ini sehat, tapi de' sigaga kesempatanna. Engka to sebalikna, engka kesempatanna, tapi nayakia malasa kasi. Iya, matinro okko bolana. Iyarega engka okko rumah sakit. Sukkuruki idi, Pak Ibu. Nalengngi sehat Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi siare-are to silessureng sellatta, Pak. Buda itu silessureng sellatta okko pada lolo sehat, de'gaga ganggui. Tapi engka siddi nikmat de' yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, sehingga malam ini de'gaga pole mattaksiah. Agero nikmat hidayah. Iya mena tu ampai maringang ya ji tetap jokka lokko ibu e. Oh, Ibu. Oh, Besti. Iya mena tu ampai maringang ya ji tetap jokka lokko iwe nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Ai, natalebbirengngi monro ko bolata, Pak. Betul. Na to matekko manekki tu, Pak, e. Pole manekki majjama. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, maringang aje talokko wettu tudang. Alhamdulillah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, Allah. Aja tasampai ati macinnokku, Puang, ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak Ibu, hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniwi mannennungengngi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Lalu kita siapa tu mattaksiah? Perjanjian bami jolo. Ya. Aga? Jam 12. Kami lemah bulan tu, Ustaz. Tette asera to paja mo di. Iya. Mangapai? Oh iya, setengahna 10 di. Iya. Setengahna 10. Dah mau tena setengahna 10. Nasa tambah itu, tambah itu. Pokoknya setengahna 10. Pajakana, Mak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini ada malam ke-7. Iya. Atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta e, silessuretta keluargata Pak almarhum Pak Suherman. Iya, alena Pak Suherman ini meninggal di umur siapa tu, pira tu umurna? Ya? 52, malolo mopi, Pak Ibu. Di, malolo mopi, Pak, di. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Oke, Pak. Iya ko ennenni pulona taung umuruta, Pak. Tabe, itajeng mani oto passangking. Makkedai Nabitta benneng yaseki, biasa metu disanga ase? Iya. Bobo? Iya. Bennengi boboki, apa tu nasanga Nabitta bennengi boboki, iya ko ennenni pulona taung umuruta. Sangking-sangkinganna na itu. Iya, tahu, tahu, Bang. Pirami tu umuruta apa? Lebih 60 na siaga? Oh, 60 na mesa. Oh, sangking-sangkinganna na. Pak Bas? 68. Oh, iya. Sangking-sangkingan. Baena sittina usabaingo ko ini, Pak Ibu. Pak Ibu. Iya ko ennenni pulona taung umuruta, pakanjakini. Assempajangki, Pak. Ennenni pulona taung umuruta nanjopa to massempajang. Hei, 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 hei. Hei. Bapak. Ennenni pulona taung umuruta nanjopa tello masigi, wih, maingaki. Tapakanjaki, Pak. Ennenni pulona taung umuruta nanjopa to massempajang. Hei, tawe, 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 Pak. Itajeng mani oto passangkingnge. Tapi aja tosi di yang belum sampai 60 tahun, itajeng ya lihat 60 tahun tidak. Banyak orang yang muda meninggal dunia, engke pabbala'na Luwu Utara, iya, Awin Sanjaya, meninggal di Sumatera sementara mabbala. Berapa umurnya? Malolo. Engke anak-anak pai, okko Pawe, kecelakaan di Mangkoso, de, ditemu kapang? Yang lagi viral itu, Pak. Dua masselessureng, Pak. Yase oto, oto kali ya. Oto leppang naloppo oto tere. Anno iko yawana. Mati. Anak-anak. De namalasa. Jadi iyaro matewe, Pak Ibu, tania to malasae. Tania to to matoae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni te okkoro puskesmas. Betul? Iya. Bennengngi to matoae mate, he. Tapi, Pak. To matoakku teh, apa sih? Iya. Maittani matoae. Tapi ternyata makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, ada ajal, ada batas. Jadi itu disanga ajal, batas. Oh, nadapi mitu ajalanna, artinya nadapi ni batasna. Jadi itu ajal bahasa Arab tuh. Artinya batas. Fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapi ni ajal pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, ya ko nadapi ni batas pura kugariskangi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkoto paro, de naweddingi pamaju. Makko ini tomatoatta e, silessuretta e, almarhum Pak Suherman. Namu pekogi batena mappoji bainena. Engka ga bainena? Oh iya. Namu pekogi batena mappoji anakna. Iya. Engka anakna? Oh, di Malaysia. Oh. Namu pekogi batena mappoji silessurenna, namu pekogi batena mappoji keluargana. Nappa 52 tahun. Bennengngi makkutana malakal maut makkeda, "Eh, Pak Herman." Nadapini batasta. Pasti makkeda Pak Herman, "Weh, daung jolo. Sappani jolo tu, tu matoa tu di Padang Lolo." Tapi tidak, Pak Ibu. Iya, ko nadapini naseng Puang Allah Ta'ala, he, malakal maut, eksekusi. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." He, jamaahna Masjid Padang Lolo, emboi ko tu melo lao. "Aina ma takunu yudrikkumul maut," kata Allah, kematian akan mengikuti. Jadi daung taillau tu mati, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Matindoki. Oh, Pak. Daung taillau itu mati. Daung taillau itu mati, Besti. Oh, Besti. Daung taillau itu mati. Ba, biasa toji tu ibu-ibu, ko masussa-sussa ni pakkelinoanna, biasa ni massu adanna makalellai. Ai, ya ko makkoni sussa, ulebbirna mani matewe. Biasa ki? Biasa ki? Ah. Iyana ada-ada Bunda Besti nacciangi agamata. Iya. Tapi napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako masussa pakkelinoangnge, mohon angkat tangan kita. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh Puang, yako maega deceng napapole atuo-tuongengnge mita patuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi naiyakia yako maega deceng napapole amateangnge Puang, idi mani. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasul. Tapalami? Bu, tapalami? Apa? Tapalami, Pak? Daupa? Jadi? Diulangi? Dau mana diulangi? Alhamdulillah, takziahnya Pak Herman malam ini insya Allah didokumentasikan oleh channel You. Biasa maki mantong itu. Oh iya, alhamdulillah. Didokumentasikan oleh channel YouTube, namanya channel itu Nukman Besti. Masya Allah. Jadi, ko manontoki baja YouTube, lau kita lupa itu taketik Nukman Besti. Insya Allah kita upload besok ini takziah kita malam ini. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Jadi, Pak Di, iya. Kasih temu di sangat subreker. Dia di-subscribe, ya. Terima kasih banyak yang akan mensubscribe dan yang sudah mensubscribe Nukman Besti. Jadi, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, mohon angkat tangan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyana napagguruaki agamata. Dau mutapoi makkeda, "Ai, iya ko makkui sussa lebbireng mani matiwi." Dau mutai. Iya, jadi baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini alena almarhum Pak Suherman yang di alam kuburnya, Masya Allah, rio paga. Bahkan beliau tersenyum bahagia di alam kuburnya. Bahkan apa kata Pak almarhum Pak Suherman? "Wena, we keluargaku, ko pada lolo, terima kasih banyak. We, terima kasih banyak, mupasipulung-pulungang tau." "Malaikat, kenapa begitu terang saya punya kuburan, wahai malaikat? Maga nakualuanna je kiburuku, malaikat?" Apa kata malaikat? "Man, keluargata ko pada lolo. Napasipulung-pulungangi tau, naillo doangangi, narampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburan." Masya Allah. Jadi tami, Pak, ya, syukur paga idi, Pak, ya, ko mateki nalamokki sara keluarga, Pak, makkue. Opa. Opa. Mengapa ki? Oh, takkajanna ki. We, syukur ku paga idi, Pak, ya, ko mateki matu, Pak. We, nalamokki sara ana'e keluarga e, Pak. Makanya perbaiki hubungan kita sama keluarga, perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Alena Pak Herman malam ini, we, rio paga, rio paga. Iya. Itulah sehingga ketika kita sudah meninggal dunia, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de tu gaga tu melo sibawakki okko kiburu e, Pak, Ibu. Iya. Bahkan ada nasihat kuburan setiap hari. Jadi nasihat kuburan ini setiap hari. Cuma jo na diengkalinga, cocok menjo atau dau? Oh, iya, jo. Iya, tetapi tapaguru ka. Apakah magguru yang bahasa pada lolo? Cuman jo na diengkalinga. Apa nasihat kubur? Jamaah masih pada lolo, ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian. Iya, konno na ko matu okko nasa kiburu e. Dau tugas sibawamu, melo sibawakko. Ya. Tidak ada temanmu yang akan menemanimu. Jangankan sahabatmu, baineta, Pak. Opa. Opa. Baineta lagi, Pak. Tidak akan ingin menemani kita. Melo ka jolo, kutanang, kutanang jolo, Pak. Oh, Ibu. Oh, Besti. Kira-kira ko mate bapakna melo ki ga sibawangngi okko caliro'na kiburu? Tangkalinga, Pak. Aja na nakko yawana caliro'na kiburu e, Pak. Melo ka makkutana tabe. Oh, Bunda. Bunda Besti, iya ko purani nabaca Pu Imang talakkingnge. Melo manenni to rewa, ipudakki makkeda, "Bu, monro-monro mokki jolo ko yase'na kiburu'na lakkaita, melo ki ga?" Tangkalingi, Pak. Melo ki ga? Jangankan alena, Pak, cere-cere'na lagi nakaluppai, Pak. Cere-cere'na nallupai, Pak. Apa napodang itu Nurina? "We, Nure, loko male cere-cere. Cere-cere pole makkatu'u." Itu, Pak. Cere-cere'na lagi, Pak, nallupai yase'na kiburu'e, Pak. Nallo nasuro malai. Itu, Pak. Oh, Pak. Ale-aleta miyawa. Makkotoro idi, Bu. Oh, Besti. Kira-kira yako mateni baineta, Pak, meloki ga sibawangi, Pak? Apa? Meloki ga sibawangi? Jangankan yawana kalirona kiburu, yase'na lagi, Pak, di. Meloki ga, Pak? Ye. Engka lalo urane mate bainena. Mario mi. Tapi de tu kapang gaga ko pada lolo de. Alhamdulillah. Nato, "Alhamdulillah ya Allah, nala deceng Puang, muala ni pandannakangnge pabicekang." Oh, Besti. Iya, aja lalo tuli mabicce ki okko bola. Nailoangki mate tu lakkaita tu. Napusiki tu idi lakkai ko tuli manu gitu. Manenna lengngi, micai lengngi, pusingi. Itu dia miro ipa, una, so. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa kata kuburan, "Oh, ya, ana baitul wahda, saya ini adalah tempat kesendirian, tidak akan ada yang akan menemanimu." Apa kata kuburan? "Faja'alnaka munisan, he jamaahna Masjid Padang Lolo, passadia memang ni sahabatmu yang akan menemanimu nanti dalam kubur." Apa yang dimaksud oleh alam kubur? Biqiraatil Quran. Banyaklah membaca Al-Quran. Tapi, Pak, iya, sesuai, Pak, pura muki baca Quran. Apa na cedde ladde mi? Oh, Pak. Pura muki baca Quran tu esso. Alhamdulillah. Jangan sampai kita tidak membaca Al-Quran dalam setiap hari, Pak. Jauh kita pandang enteng. Iya. Iya. Mengapa ki? Oh iya. Oh, iya. Kusanga tu melo kana selewan ceramah. Pakua. Iya. Tapi, Pak, iya konjo taulle patamma itu Quran siasso, sigeso mo. Terus mutu disanga sigeso. Iya, sijus mo. Iya konjo mopa taulle baca tu sijus siasso, silampa kana mo. Iya konjo mopa taulle silampa, sitanga halaman kana mo. Iya konjo mopa taulle sitanga halaman, sitanga galung mo. Sitanga galung. Iya konjo mopa taulle baca sitanga galung, sibarisi kana mo. Iya konjo mopa taulle baca sibarisi, mesa aya mo. Mesa mo. Lakutu. Mesa mo. Ustaz, iya mo tu, Ustaz, iya ko melo ni tu baca Al-Quran. Si cakkaru-karu duta. Ay, dau mo jolo, bai, baca pi. Makkoro padi? Ternyata setan pernah menghadap kepada Allah, "Ya Rabb, saya akan mengganggu hambamu, ya Rabb. Puncak godaanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia beribadah kepadamu." Salah satunya adalah ketika kita membaca Al-Quran. Makanya tae, Pak, iya ko to mabbaca Quran tu pas semangat ki ko melo ki, tapi pas yoloi Quran, wih, loyo ki. Anu melo ki patamma isi juz, mancaji silampa mani. Betul? Iya, Pak. Makanya iya ko de taulle, mesa aya mo, mesa mo. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqa. Matinro maki. Iya ko 30 so nalengi umur Puang Allah Ta'ala, berarti 30, ah? Daripada taeng? Ya, tapi inilah ayat yang 30 ayat ini yang kita baca. Insya Allah, jangankan biyaumil qiyamah, kata baginda Rasulullah. Apa kata baginda Rasul? Iqra'ul Quran, hei jamaah Masjid Padang Lolo, baca tu Quran. Kenapa? Ya'ti biyaumil qiyamah, kata baginda Rasulullah. Ayat yang engkau baca itu akan datang pada hari kiamat. Untuk apa, Ustaz? syafi'an li ashabi, kata baginda Rasulullah, akan memberikan pertolongan kepada siapa yang pernah membacanya. Ayat yang kita baca itu, Pak, ayat yang kita baca itu, Bunda, akan dirubah oleh Allah menjadi makhluk dan itu akan menemani, memberikan pertolongan kita nanti biyaumil qiyamah. Jangankan biyaumil qiyamah, ternyata okko mopi kiburu'e, Pak, iya ko to matena, engkana ki yawana ki caliro'na kiburu'e, de tu gaga sibawangngi. Yang akan menemani kita adalah ayat yang pernah kita baca akan dirubah oleh Allah menjadi bentuk yang sangat indah, yang sangat gagah, akan menemani kita. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Makanya tabe, Pak, ya. Tausahakan kita baca itu Quran. Iya, Ibu. Macam mana maki baca Quran? Alhamdulillah. Iya, tabaca, Bunda. Iya. Tabaca, Pak. Yang kedua, apa kata kuburan? Ana baituz zulmah. Hei, jamaahna Masjid Paralolo, saya ini adalah tempat yang sangat gelap, kata kubur. Iya ko mate mako, tidak ada cahaya yang akan turun menerangi kuburanmu, kata kuburan. Oleh karenanya, kata kuburan, "Fanawwiruni, siapkanlah cahayamu sebelum engkau mati." Apa yang dimaksud? "Bi aqimis shalah," yakni dengan melaksanakan sholat. Weh, syukur ki, Pak. Iya tu sempajatta, Pak. Lima kali dalam sehari semalam. Itulah yang akan menjadi cahaya nanti di alam kubur kita. Alhamdulillah. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumil qiyamah shalah." Yang pertama yang akan dihisab nanti, Pak, adalah sempajatta. Iya. Namu maega sumbangatta, iya konjo dawa tonjo. Iya njo to massempajang. Iya ro dau sibawa njo, de kusse makkada kenroi, iya ngero gaga ero. Oh, dau aja. Oh iya. Onjo tidak? Oh iya. Namu de to, namu maega sumbangatta pa okko masigi, tapi njo to massempajang. De to, de tolle lolongang. Engka palenna, tapi de mi tolle lolongang. Itulah sehingga Thomas Alva Edison penemu lampu ini, Pak. Iya. Thomas Alva Edison penemu lampu, Masya Allah, pahalanya luar biasa. Ada pahalanya, Ustaz, ada. Cuma de mi naulle lolongang matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, kata para ulama kita. Kenapa? Tania selleng. De na massempajang. Iya. Fa in saluhat, saluhat sairu amali. Iya ko makanjai sempajanna, naseng Nabitta, maccio manenni ro aga-aga makanjai pura napigau, diterima oleh Allah. Tapi sebaliknya, fa in fasadat, fasadat sairu amali. Iya ko njo to massempajang. Namu 10 masigi tabangung ko Batu Lappa e. Iya. De tu taulle lolongengngi appalanna matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Samage njo to massempajang. Makanya tabe, Pak, jo kita cari biang itu sempajang. Iya ko idi padarae sementara ki okko darae, idi pagalungnge sementara ki okko galungnge, engka di parobina Puang Allah Ta'ala. Tabe, Pak, tasaleni jama-jamatta. Iya. Iya ko no biniki Puang Allah Ta'ala, Ustaz. Embo itu parobina Puang Allah Ta'ala. Iya natu pabbangnge, Pak. Embo itu pabbanna Masjid Paralolo. Emboi, emboi. Oh iya, Masya Allah. Tapi itu pabbangnge, Pak. Nanti setelah dunia ini kiamat, setelah kita dikumpulkan di padang mahsyar, ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah, kata baginda Rasulullah. Niga iyaro? Pabbangnge. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Saya akan berikan keistimewaan kepada mereka yang pernah menjadi wakilku, kata Allah, di dunia. Mengapai? Diapakan nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar? Ipatanrewi ellonna ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Tidak sama dengan yang ada di padang mahsyar pada saat itu. Maka di Puang Allah Ta'ala, maksudnya ini analogi mi. Maka itu panritata, maksudnya ipatanrewi ellonna ko Puang Allah Ta'ala, tania maka dipatanre tongi, tapi dimuliakan tempatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itu pabbang itu. Iya, malampe ellonna matu pabbang. Pada lampe'na japarae. Ah, Masya Allah. Iya. Ya, pui di pui mang. Njo na lampe tu Allah tai kita. Iya, pabbangngi mi. Iya. Makanya syukur kiri biasa mabbang. Diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala ko lino, wakkelena Puang Allah Ta'ala ko lino. Hayya 'alas shalah. Pagalu. Assempajang mo jolo. Padara. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya tu sempajangnge engka wettunna. As-salatu ala waktiha. Salatlah tepat pada waktunya, kata baginda Rasulullah. Ya, aja tapandang enteng. Inilah yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, tabe Bunda. Ibu. Inilah yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, "Fawailul lil musallin." Cilaka pagaha tau massempajang. Tabe tangkalinga, Pak. Oh, Pak. Macilakai tau massempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Wah, tau massempajang macilaka. Nangkalinga iye tau de' nangka massempajang, masessa mako. Mangapa mi? Massempajang ko tu macilaka. Tapi liwa pi cilakammu iko sedding, ko de' massempajang. De' to yaseng sedding. Oh, de' to. Tapi kebetulan itu. Apa kata Allah? "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Siapa yang celaka? Allazina hum an salatihim. Yang celaka dalam sholatnya, kata Allah, yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa? Aha, iya nih. Elo-elo napa namassempajang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indau, pa iya tu wettunna tu loro, tu lettu tu tette 3. Biasa ki? Aja lah makuta. Biasa ki? Ah, itu. Ya, mutu disanga lalai, Besti. Inilah yang celaka, kata Allah. Iya, ko kita ngana galungnge majjama biasa. Ai, matu pi. Inilah yang dimaksud celaka oleh Allah. Iya. Oh, Besti. Biasa ki lo tu bottingnge, Bunda. Oh. Di sinilah ibu-ibu banyak mancerebeangi sempajanna. Iya, di. Banyak yang lalai bunda-bunda bestiku ketika dia pergi Mangapai? Tette 10 mopi napake mitu skincare. Napake mitu bulu mata anti banjirna. Iya, anti badai. Koko pura badai banjir ni. Ayamo tu sa to melo tu berwudu sa, tapi ai pura mitu dipake tu skincare, jadi bubar pitu botting. Bubar ri botting kita tette 2 mani. Lettu yokko bolana setengana 3 nampai massempajang lo. Moni radio tette 3, sai, assara si. Tania assara e masiga. Setengana mani 3 massempajang loro. Hati-hati ki, Pak, hati-hati ki, Bunda Besti. Inilah yang dimaksud oleh Allah, lalai dalam sholatnya. Iya. Ustaz, ya, mau tu, Ustaz. Melo ki tu massempajang, Ustaz, tapi njopa tu na dia, apalah tu baca-bacana. Deh, engka masalah makkoro pada lolo, Pak. Jadi, dong dipatarui. Ustaz, ya, mau tu, melo ki tu massempajang, Ustaz, tapi njopa na dia, apalah tu baca-bacana. Tapi, Pak. Tapi, Pak. Jangan sampai gara-gara baca-bacana massempajang, nanjo tu massempajang. Jangan. Kenapa? Lima mi wajib pokok tu lalenna sempajang, Pak. Lima mi. Yang pertama adalah Allahu, tapala mo kapangi? Yang kedua membaca surah, yang ketiga, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang atau lokiri sunnah mi, Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Iya konjo tapalai daumu. Sunnah mi. Langsung naki yang kedua bacai Al-Fatihah. Iya konjo tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura sibaca Al-Fatihah. De sigaga panguppu tapala kullu-kullu daumo. De sitapale qul huwallahu ahad dau mo, de tapale pangupu e dau mo, sunnah mi. Ko gara-gara baca-baca mi nanjo to massempajang. Langsung naki roko baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari roko sa baca-bacana sunnah mi. Itu, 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 itu. Sujud ni baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana sunnah mi. Itu, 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 itu. Tapi aja siki massempajang baja. Sunnah mi, sunnah mi, mastuanganna namunjo tabacai. Wah, maksudna. Tapahami? Iya. Itu, itu. Gampanna sempajang, Pak. Yang ketiga bersyahadat. Ambo itu dibaca tu syahadat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu. Iya konjo tapalai daumu sunnah mi. Langsung naki yang ketiga bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersola. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De sitapala iyaro, dau mutapake Sayyidinana, pada-pada mui. Sahabat pernah bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana salawat yang ada Sayyidinanya sama dengan yang tidak ada Sayyidinanya?" Apa kata baginda Rasulullah? "Pada-pada mui, mbok, lebih rendah." Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, salawat mato sanganna tu. Sisemmi, Allahumma salli ala Muhammad, salawat mato sanganna tu. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Ustaz, engka mo paka salawat pocong-pocong terus engka. Teppu bawang nasenna Muhammad. Lakutu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Salawat mato sanganna tu. Tomatoatta riolo pae. Jo'o sikolana tapi papahanna lokko agamae luar biasa. Ya ko mabuang ya pona apa tu nasanga? Eh, Muhammad, appoku? Itu sih. Biasa ki mangkalinga? Ya ku engka nangkalinga magaru, eh, Muhammad. Apa tu? Begitu luar biasanya orang tua kita dulu, Pak. Zikirnya luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya tomatoatta riolo malampe umuru'na de' napallasang. Iya. 60 tahun, 70 tahun, woi, sehat bugar. Iya. Magai sikiri'na luar biasa. Iya. Taro jolo palalo jolo jolo tatere. Iklan te. Anu, Otorino. Iya. Oh, Dina, Dina. Ya. Pada ita ko de' gaga cappu'na ye. Bahaya, bahaya ye. Taro ni, lalu na kuria. Baik, Bapak Ibu, pada ita ko mega mopa. Perlu rakasi te. Oh, 2 menit, 2 menit. Ya, kalau kau siga. Ucek dia mani. Ya. Baik. Jadi, Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat, salawat, memberi salam ke kanan. Ustaz, ya, mau tu, emang apa? Ai, injo tu, apa le tu anu na, apa ne? Al-Fatihah. Oh. Iya, ko de tapale Al-Fatihah. Alhamdulillah, nasa, ai, injo tu, ku apa lagi? Iya ko de pale tapale Al-Fatihah, de to tale pale tapale syahada, salawa, dau mo. Lo bana ki mabbarjamaah ko tu masigi, Pak. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Namu de gaga bacata okko masigi ko mabbarjamaah ki, natarima to Puang Allah Taala. Iya ko natarima ni sampajanna Pu Imang, maka itarima maneng ni sampajanna to monri, uranewe sibawa makkunrai. Itu istimewanya berjamaah. De naitarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima. Itarima ni sampajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. Njo ditarima Pu Imang, njo to ditarima itu tu mane. Tapi engka tu bene, cocok mi? Iya. Engka tu bene itarima sampajanna, itarima ni Pu Imang tu mane sibawa tu bene. De sisa gaga itarima. Pu Imang jo to, laki-laki de to. Tu bene de to. Degaga to itarima sempajanna onnangnge. Apa naseng Puang Allah Ta'ala? Apa naseng Nabitta? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Iya tu kanja'na barajamaah, Pak, loki mai barajamaah. Namo taeng tu baca-bacana tapala. Lo bana ki mabbarajama. Cuma ko loki mabbarajama na jo tapala itu Al-Fatihah, aja tosi ki monrinna imangnge. Nallupai gammai imangnge, Al-Fatihah lagi tu de tappi. Tapa biring-biring aleta, ita miring itu imang. Iya ko kampani pu imang, lo kampa to di mondo, Allahu Akbar. Lo bana ki mabbarajama. Itulah istimewanya berjamaah. Namun degaga tabaca. Bah, ajaran sesat kapang te. Tania ajaran sesat, nakko matu ero, Pak, takkutana mai ko gurutta. Iya. Iya ko de tapale baca-bacana. Jangan sampai gara-gara baca-baca mi nanjo to massempajang, weh. Dosa loppo gitu. Namun degaga baca-bacana, lo bana ki berjamaah. Itulah istimewanya orang yang berjamaah. Daripada massempajang ale-ale ki, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okkoni tu puncakna setangnge godai atanna Puang Allah Ta'ala dalam posisi dia sholat. Oh, iya ko tu massempajang ale-ale, Pak. Allahu Akbar. Nappa ibaca Al-Fatihah, ingerrang manenni ro. 10 tahun yang lalu, Pak. Aga-aga de nangka naingerrangi, Pak, terkadang kita ingat dalam sholat, betul? Iya. Anu maitta mo, nyoda dingerrang, tapi tiba-tiba massempajang ki, wah, iya. Massempajang sikedanna tappa doi isappa. Mbo itu dia kecil. Iya, Pak. Oh, sakka kedo te ko massempajang apalagi ko ale-ale, Pak. Iya. Makanya makkedai gurutta, ko massempajang ale-ale ko, wih, 99% iya tu sempajammu nasa dia tadi, wih, berselancar di otak, Pak. Makanya lo mana ki berjamaah, Pak. Namu de gaga tau itarima sempajanna, tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, najama sibawa berjamaah. Jadi peluang diterimanya sholat, Pak, ketika kita berjamaah. Ko loki masigi berjamaah. Ustaz, mabberjamaah ki okko boleh? Makan jamaah to. Iya. Tapi lebih istimewa lagi ko berjamaah ko masigi. Iya, di, Pak, di? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, "Ana baitu zulmah," kata kuburan. "Saya ini adalah tempat kesendirian. Saya ini adalah tempat yang sangat gelap," kata kuburan. Makanya, fanawwiruni, bawa memang di lampumu sebelum engkau berada di dalam kuburmu, kata kuburan. Yakni, sholat. Yang ketiga, apa kata kuburan? "Ana baitut turab." Saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan tanah. Atas tanah, kanan tanah, kiri tanah, bawah tanah, kata kuburan. Iya. "Fahmilul firash," bawa memang ni kasoro'mu naseng kiburu. Iya, passadia memang ni kasoro'mu. Yang dimaksud kasur oleh kuburan adalah melaksanakan sholat tahajud, melaksanakan sunnah-sunnah, sholat-sholat sunnah itu. Sholat sempajang tahajud, sempajang duha, sempajang tobat. Itulah yang akan menjadi firash, kasur nanti ketika kita sudah meninggal dunia. Makanya syukuruki, Pak. Ibu. Ibu. Syukuruki Bunda, iyaro biasa moto tangnga benni. Iya. Biasa moki moto tangnga benni, Bunda? Biasa moki? Alhamdulillah. Motoki maga? Tapi, Pak, setiap malam hamba Allah yang bangun di tengah malam melaksanakan sholat tahajud, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Tugasna iya memang tomiro nasappa atanna Puang Allah Ta'ala, motoi massempajang tahajud. Ya. Oh, motoi Pak Ansar. Ya. Maka wa. Oh, motoi Pak Abbas. Oh, kok kalau sholat tahajud, Pak, aja na jakko tanangi kolena Pak Abbas. Iya. Oh, waktu mo, pokoknya pamula moto tette 2 aja pernah paja massempajang ko tami subuh. Iya. Biasa kasih bawa. Siddi bola ka. Jadi makanya kusi. Oh, maka kanja sempajanna. Kena beliau. Makanya ya ko tomoto massempajang tahajud, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tausahakan sebelum sholat tahajud, tajamma jolo sempajang tobata. Iya. Ustaz, tidakkah keutamaan sholat sunnah tobat itu dilaksanakan maghrib dan isya? Iya. Iya. Tapi juga utama dilaksanakan sebelum sholat sunnah tahajud. Biasa mana mungkin massempajang toba, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa mau? Oh, iya. Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi ta'ala. Iya, konjo sita pale bahasa Arab dan tapa bahasa Indonesia. Puang, saya berniat sholat sunnah tobat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Iya, konjo sita pale itu bahasa Indonesia, tapa bahasa pada lolo kana. Iya. Puang, massempajang ka ruang rakaat. Allahu Akbar. Sholat sunnah taubat. Usahakan, Pak, jangan pernah lewatkan sholat sunnah taubat. Iya. Di rakaat pertama, kata guru kita, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Iya. Di rakaat kedua, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Setelah itu, ruku, sujud, memberi salam ke kanan, ke kiri. Intinya, sebelum sholat tahajud, mohon kepada Allah dosa-dosa yang pernah kita perbuat kepada Allah. Angkat tangan kita, "Ya Allah, apa mulai dosana cappa biluata lettu cappa kajeta, mohonkan kepada Allah, ya Allah." Weh, maega ladde je kasi dosana kasi jarikku kasi Puang. Biasa ka kasi lo dara e Puang, de nangka ko mattana kaluku, biccang kaluku rewa. Minta biasa ki, Pak? Tai, tai, melo kamu kuta, oh, Pak. Biasa ki? Tapa pisaui. Dosa loppo tu. Ustaz, anunna tu keluarga, anunna mangandi, tania anutta. Nasa guru tahe. Ustaz, daripada bonyo, tania anutta. Ais. Mangapa? Pokoknya tania kita punna. Ai, dah utale. Itu dia, Pak. Ih, dosa loppo tu. Tapi, Pak, ada seorang ulama, Pak, disiksa setelah dia meninggal, disiksa 70 tahun, Pak. Apa yang mereka perbuat? Loi massalama, ya, baca-baca doang. Lisui pole baca doangnge, engka dagi tassilla okko isinna. Iyaro onna bunga-bungae nala cedde nappa nabbeassi. Gara-gara iye, Pak, aju-aju cedde e de nailai hallala'na, Pak, okko punnana, disiksa 70 tahun di alam kuburnya. Opa. Opa. Ikita kalukunna tauwe tala. Durianna tauwe tala. Pasalisimi, de to nabawa lo bolana, Pak, okko pura nabbeassi. Gara-gara iyaro, Pak, naisesse 70 tahun oleh Allah. Apalagi kita, lokana tauwe tala. Coklat. Makanya tahe, Pak, ko motoki matu tangnga benni, Bunda, weh. Illau nyangko, weh, Puang. De nakumelo makkoro, Puang, weh. Mitauka kasi, Puang. Menangis di hadapan Allah di tengah malam, insya Allah air mata itulah yang akan menjadi hijab nanti. Iya. Itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangisi, Pak, dosa-dosa yang pernah kita perbuat itu. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosana matatta, dosana doccolita, dosana timutta. Besti, dosana timutta, Bunda. Dalam setiap hari biasa kapang tu tagerra-gerra kasi Bapak ini. Ibu. Biasa tacairi tu Bapak. Wih, jauh. Terakhir ni esso, Bunda. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna uranewe, de nawedding, de nawedding gerra-gerra lakkai, Bunda, dosa loppo. Dosa loppo. De nawedding, Ustaz. Na de gaga najama si matinro, namu melo matinro ele lettu ele. Dau kita ni cai. Mengapai? Apa dikande? Pokoknya aja to micai. Perlihatkan selalu muka yang gembira riang di hadapan suami. Iya. Selalu tersenyum di depan suami, bundaku. Oh, Besti. Oh, Besti. Siti Aisyah selalu memperlihatkan wajah yang termanis di hadapan Rasulullah. Iya ko engkani Nabitta, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ibu. Ibu. Aja tagarra-garra, Bapak e. Masigai mate. Nala majantung itu idi urane ko tuli micaiki. De padi. Iya, apa ko bangsaku taga igarra ko beneku, de to namereka macommo mokka. Ko bangsana Pak Mustari? De, to manipi arona, biccu jantunna. Aja ki uno. Oh, Besti, surganya istri itu ada sama, oh, ko lakkaita bunda surgata tu. Makanya hargai suami, hormati suami, taati suami, itu perintah Allah, itu perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namu de gaga jamanna, namu de na saleh, namu de na massempajang, tetap engkau hargai, engkau taat kepada suamimu. Iya. Hei. Hei. Iya manenna iya. Aja bunda. Namu de gaga na jama, tetap memuliakan dia. Kenapa? Okkoni tu surgata, Bunda. Bahagiakan suami, selalu memperlihatkan wajah manis di depan suami. Insya Allah istri yang semacam ini, tadkhulunal jannata bisalam, akan dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bundaku mau masuki. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. 7 mani menne. Alhamdulillah. Tadi apa je kupaja ya? Iya. Jadi tabe Pak e, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, maka tabe, marilah kita mempersiapkan diri kita menuju ke mati. Iya, tabe Pak e. Sakit itu mati, Pak. Peddi tu mati yang, Pak, hati-hati ki. De ko bitau ki. Ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyawa yang mulia beliau dicabut oleh malaikatnya Allah. Apa mulai cabut pole okko ajena, menre okko biti'na, menre okko popanna, menre okko atanna, menre okko arona Nabitta, menre okko allonna. Apa kata baginda Rasul? Malakal maut, pappisaui jolo. Ada yang ingin saya sampaikan, wahai malakal maut. Tafadhal, ya Rasulullah. Apa kata baginda Rasul? Innal mauti la sakara. Malakal maut, sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, dan sakarat itulah yang sakit, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peddi tu amateang malakal maut. Apa kata malakal maut, ya Rasulullah? Saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah. Sudah diringankan 70 kali lipat. Makanya malakal maut, saya sudah ringankan, ya Rasulullah. Tapi makanya Nabi tahu, peddi paja pale amateang malakal. Bahkan baginda Rasulullah memberikan gambaran, Pak. Akka 300 pi tau igajang, Pak. Igajang. Langsung tu disanga digajang. Akka 300 pi tau igajang, Pak, di tempat yang sama, nappa pada peddi'na amateang naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, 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 oh. Bahkan apa kata Nabi Idris? Nabi Idris yang pernah meminta kepada malaikat maut, "Malakal maut, mengapa ko Idris? Melo ka pirasaiwi peddi'na amateang," kata Nabi Idris. Maka dia malakal maut, "Jadi, tapi ko pura mucabu nyawaku malakal maut, parewai." Maka dia malakal maut, "Aja jolo, ko pudangi jolo Puang Allah Taala." Napudangi Puang Allah Taala, "Puang, engka jaro Idris." "Magasi Idris?" "Melo ipamate, nappa iparewakasi nyawana." Maka dia Puang Allah Taala, "Iya, jamani malakal maut." Makkoro jalan ceritana ro. Icabu nyawana Idris, Nabi Idris, lalu kemudian iparewasi setelah dicabut, ditanai ya ko malakal maut, "Idris, bagaimana sakitnya kematian itu?" Apa kata Nabi Idris? "Ya malakal maut, sakitnya kematian itu padai bembe'e ilope'e dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi aro bembe'e peddi'na, nappa pada peddi'na amateang." Opa. Opa. Malajaki? Yo. Masya Allah. Akka 1000 pi aro, Pak. Kata Nabi Ibrahim, sakitnya kematian itu, minnya iparede-rede, nappa ipano manu-manu e okoro, akka 100 pi sebbu peddi'na manu-manu e, nappa pada peddi'na amateang. Tapi sukkuruki idi, Pak, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nangka, Ustaz? Ternyata sebelum baginda Rasulullah berpisah dengan nyawanya yang mulia, sempat bermohon kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, Cukuni peddi'na amateanna ummakku, ya Allah. Tappa-tappa manenna makkokkoe, mulai umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, ya Rabb. Tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna, Puang. Aja nakasi napirasaiwi peddi'na amateanna ummakku. Apa kata Allah? Saya terima, saya kabulkan permintaanmu, ya Muhammad. Alhamdulillah. Masya Allah. Nakokkonni Nabitta peddi'na amateanna umma'na. Tapi apa kata Allah? Ya Muhammad, saya akan memberikan tersendiri sakit atau tidaknya umatmu itu, kata Allah. Ah, itulah sehingga kata Allah dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah. Sesungguhnya iyaro tau mateppe ko Puang Allah Ta'ala, napigaui parentana Puang Allah Ta'ala, istiqamah sampai dia meninggal dunia. Tatanazzalu alaihimul malaika. Ri wettunna mate, ada malaikat yang diutus sebelum dicabut, dieksekusi oleh malakal maut. Malaikat ini turun tugasnya untuk membisikkan di telinga kanannya alena almarhum Pak Suherman. Apa kata malaikat itu? Ya Rabb, aga ubicikang ya tata Pak Herman? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La takhafu." Eh, Man, aja mumitau mate. "Wala tahzanu," aja namurangga selai, Mang, melo salaiwi keluargamu, melo salaiwi waramparammu. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Makkedai malaikat, "Eh, Herman, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu," kata Allah. Ri wettunna naitani nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak Herman, ri wettunna engkani malakal maut melo cabu nyawana, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku Herman e, supaya de' napirasaiwi peddi'na mateang." Kenapa? Diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah di depan matanya ri wettunna melo mate. Amin ya rabbal. Tawe pae, walekki pakkabarakanna. Baik, 2 menit mana je? Nah? Iya, ko pura mite di anu, mi ditutup, mi doa di. Walekki anu apa e? Bahasa ringanna, walekki contohna, walekki pakkabarakanna. Kenal Nabi Yusuf? Kenal? Kenal di mana? Tahu. Iya. Pangka to pura kutana yakko cempa, makkeda kenal Firaun, nasang kenal, sasa makkeda kau melo karewa masiga yaku, engka keluargana Firaun te. Tahu, di. Nabi Yusuf yang kita kenal, Nabi Yusuf itu adalah nabi yang paling gagah, paling ganteng, Pak. Iya. Pada saat itu dalam sejarah, iyaro Suleha, Suleha itu bainena rajae, meloi naewa makkuaro. Aya, tapaham ka, Pak, di? Iya. Meloi naewa makkuaro, makkedai Nabi Yusuf, "Hei, saya takut kepada Allah, de' ku melo." Lari Nabi Yusuf, irui bajunna pole monri sope-sope. Akhirnya Nabi Yusuf difitnah di depan raja, nasaba bainena je napakasiriki. "Opa," sandai narui di ro. "Opa, mangapa si ko?" "Iya, anu Ucu." "Mangapa si Ucu?" Napakasiriki ka. Dipenjara Nabi Yusuf karena difitnah oleh Suleha. Itarungkui Nabi Yusuf. Oh, tersebar gosip di seluruh istana. Maggosip i bainena pejaba'na raja. "Ngapa ero i Suleha? Mengapa nangka tu bene di melo di paparo?" Eh? Nangkalingai gosippe Suleha karo, mugosip kaje pale, ah, masessa nako. Prajurit! Loko! Loko malliang okko pasa apa, pasa apa tu sanganna te? Pasa Benteng. Loko malliang di Pasa Benteng, apel sibawa piso. Siddi apel, mesa piso. Iya, siddi mesa. Iya mato. Iya, idi mani pattuju. Siddi apel, siddi piso. Iya, kami matarange. Siap. Angkani pole Benteng najiji ni apelle na. Siddi apel, siddi piso. Iyobbi manenni ro paggosi ero. Iya. Jadi tabe, oh besti. Iya tu paggosi e bunda, tania makkeda makkokko mani nangka. Pada zaman Nabi Yusuf angka memang na iya naroi mana. Iya. Obi manengi. Yolona ya pelle tassiddina. Makkeda Suleha, "Padahal ni pisomu namuira ya pelmu." Sementara makkira apel. Makkedani Suleha, "Ucu! Ucu! Suko!" Masukni Nabi Yusuf laleng ko yolona onnangnge tau makkira-kira ewe apel. Ternyata de'na napirasaiwi pattaniana apel naira. Limanna naira, Pak, de' napirasai. Bahkan dalam riwayat yang lain dijelaskan, poloni jarinna, Pak, de' mopa napirasaiwi. Kenapa? Engka to magaratta lalo ko yolona. Begitu luar biasanya kegagahannya Nabi Yusuf, sampai-sampai poloni jarinna makkunraie, Pak, de' mopa napirasaiwi peddina mateangnge. Beginilah analoginya, Pak. Iya ko melo naki mate, melo ni cabu nyawata ko malakal maut. Sakit itu mati, tapi menjadi tidak kita rasakan. Kenapa? Ada surga yang Allah perlihatkan di depan mata kita. Nappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettutta mate, sehingga we, de'na napirasai peddi'na mateangnge, nacabuni malakal maut sampai berpisah jasad dan roh ini. Kita tidak merasakan sakitnya. Kenapa? Ada kenikmatan kubur. Ada kenikmatan surga yang diperlihatkan Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Inilah yang dirasakan oleh mereka-mereka, almarhum-almarhumah kita, Pak. Kita ini umatnya Baginda Rasulullah. Makanya tabe aja kita cerebeangi sempajangnge, Pak. Aja ki. Assempajakki. Persoalan diterima atau tidak, assempajakki. Ya. Iyanaro jolo, Pak. Pokokna tuo-tuongengnge, Pak. Sempajang. Ya konjo tu massempajang ai. Rugi, Pak. Ya, kuncinya semua ini, Pak, adalah sholat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang, oh ya liwani. Makkoniro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu, sesuai dengan perjanjian de, Pak Ibu de. Iya, aja naku makkutana maka ditambai piga tu de, yang jelas melo nappaja. Sesuai dengan perjanjian. Iya. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah, di kala malakal maut hadir datang untuk mencabut nyawa kita, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Suherman. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Pak Suherman, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana dicue makkutupa maraja, Puang. Puang, tapaloangi kasi kuburuna almarhum Pak Suherman, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kuburutta, Puang. Tapancaji kasi kuburuna taman-taman surgamu, ya Allah. Puang, bahagiakan tidurnya almarhum Pak Suherman di alam kuburnya, ya Allah, menunggu datangnya hari kiamatmu, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Ya kan? آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.